Hope Sound Production. Ka luidiɛn record. Thiai ma cɔt gɔn nyuɔl bɛ̈ny wur. Yuɛɛr Malaŋ Atem Köör. Din loi ku man ë din raan cɔl Paul Akeny Kuɔl. Hope Sound Production. Atem ayi yupic, ani yum leŋ jakic, ai manyuɔn yupic, ani yum leŋ jakic. Atem ayi yupic, ani yum leŋ jakic, ai manyuɔn yupic, ani yum leŋ jakic. Pana kon ma cï ɣöök miɛt. Kile ye yu cɔi dïda ma bï rakic. Ayac ye ruai, wunda wɔ kuɔl jɔŋ rac wɔ cie ɣöök miɛt arabac. Kile ye yu cɔi dïda ma bï rakic. Ayac ye ruai, wunda wɔ kuɔl jɔŋ rac wɔ cie ɣöök miɛt arabac. Kile ye yu cɔi dïda ma bï rakic. Ayac ye ruai, wunda wɔ kuɔl jɔŋ rac wɔ cie ɣöök miɛt arabac. Atem ayi yupic, ani yum leŋ jakic, ai manyuɔn yupic, ani yum leŋ jakic. Atem ayi yupic, ani yum leŋ jakic, ai manyuɔn yupic, ani yum leŋ jakic. Pana kon ma cï ɣöök miɛt. Kile ye yu cɔi dïda ma bï rakic. Ayac ye ruai, wunda wɔ kuɔl jɔŋ rac wɔ cie ɣöök miɛt arabac. Kile ye yu cɔi dïda ma bï rakic. Ayac ye ruai, wunda wɔ kuɔl jɔŋ rac wɔ cie ɣöök miɛt arabac. Kile ye yu cɔi dïda ma bï rakic. Ayac ye ruai, wunda wɔ kuɔl jɔŋ rac wɔ cie ɣöök miɛt arabac. Atem ayi yupic, ani yum leŋ jakic, ai manyuɔn yupic, ani yum leŋ jakic. Atem ayi yupic, ani yum leŋ jakic, ai manyuɔn yupic, ani yum leŋ jakic. Pana kon ma cï ɣöök miɛt. Kile ye yu cɔi dïda ma bï rakic. Ayac ye ruai, wunda wɔ kuɔl jɔŋ rac wɔ cie ɣöök miɛt arabac. Kile ye yu cɔi dïda ma bï rakic. Ayac ye ruai, wunda wɔ kuɔl jɔŋ rac wɔ cie ɣöök miɛt arabac. Kile ye yu cɔi dïda ma bï rakic. Ayac ye ruai, wunda wɔ kuɔl jɔŋ rac wɔ cie ɣöök miɛt arabac. Mum jat. Mum jat. Mum jat. Malual panda kërin ka ŋuɔny, kërin ka ŋuɔny wathɛr war. Pak Mapuɔr kërin ka ŋuɔny, kërin ka ŋuɔny wathɛr war. Malual panda kërin ka ŋuɔny, kërin ka ŋuɔny wathɛr war. Pak Mapuɔr kërin ka ŋuɔny, kërin ka ŋuɔny wathɛr war. Pan Bɛ̈nydït Majöŋ Makuei, pan Bɛ̈nydït Macar ku Cuɔl, pan Bɛ̈nydït Gudeŋ Athɔrwei, pan Bɛ̈nydït Dabur Jaŋkɔl. Malual panda kërin ka ŋuɔny, kërin ka ŋuɔny wathɛr war. Pak Mapuɔr kërin ka ŋuɔny, kërin ka ŋuɔny wathɛr war. Pan yï Jɔn Mayɔr Macar ni Jöŋ, Malual panda cɔk bɛ̈i apiɛth pan kɔc dït. Pan yï Jɔn Mayɔr Macar ni Jöŋ, Malual panda cɔk bɛ̈i apiɛth pan kɔc dït. Malual panda cɔk bɛ̈i apiɛth pan kɔc dït. Mïth kuɔn Malual kɔc rɛ̈ɛ̈r Australia ka wek cï lec wek akïn ni mar panduɔn. Mïth kuɔn Yirol kɔc rɛ̈ɛ̈r Australia ka wek cï lec wek akïn ni mar panduɔn. Mïth kuɔn Malual kɔc rɛ̈ɛ̈r Australia ka wek cï lec wek akïn ni mar panduɔn. luak luak, le yïn Agany, le yïn Lakuac, le yïn Tungu, le yïn Cambɛk, le yïn Boi, le yïn Bunduk, le yïn Cambɛk, le yïn Tiri, le yïn Wɛ̈ɛ̈r Ayel. Maluɛl Bandɛt cɔk ba ya piath man kɔc dït. Nhom cat. Pan yï beny ë jɔc Makuën ë ciɛɛr, Maluɛl Bandɛt cɔk ba ya piath man kɔc dït. Pan yï ruɔn akɔ̈r akɛ̈r Junub, Maluɛl Bandɛt cɔk ba ya piath pan kɔc dït. Pan yï kuac yï dhiën acuek, Maluɛl Bandɛt cɔk ba ya piath pan kɔc dït. Pan yï Gagɔŋ Manyɛl ë dhiu, Maluɛl Bandɛt cɔk ba ya piath pan kɔc dït. Pan yï Mabor Makër ë Joŋ, Maluɛl Bandɛt cɔk ba ya piath pan kɔc dït. Yɛn dhɔŋ Maluɛl thɔn wun awan der cie muɔny. Yɛn dhɔŋ awan thɔn wun Maluɛl thɔn cie muɔny. Maluɛl Bandɛ kï rin ka ŋuɔny, kï rin ka ŋuɔny, wathɛɛr war. Pak Mapuɔr kï rin ka ŋuɔny, kï rin ka ŋuɔny, wathɛɛr war. Maluɛl Bandɛ kï rin ka ŋuɔny, kï rin ka ŋuɔny, wathɛɛr war. Pak Mapuɔr kï rin ka ŋuɔny, kï rin ka ŋuɔny, wathɛɛr war. Pan Bɛ̈nydït Majöŋ Makuei, pan Bɛ̈nydït Macar ku Cuɔl, pan Bɛ̈nydït Kudeŋ Athɔrwei, pan Bɛ̈nydït Abur Dhöŋkɔl. Maluɛl Bandɛ kï rin ka ŋuɔny, kï rin ka ŋuɔny, wathɛɛr war. Pak Mapuɔr kï rin ka ŋuɔny, kï rin ka ŋuɔny, wathɛɛr war. Pan yï Jɔn Mayɔr Macar ë Joŋ, Maluɛl Bandɛ cɔk ba ya piath pan kɔc dït. Pan yï Jɔn Mayɔr Macar ë Joŋ, Maluɛl Bandɛ cɔk ba ya piath pan kɔc dït. Maluɛl Bandɛ cɔk ba ya piath pan kɔc dït. Mïth kuɔn Maluɛl kɔc rɛ̈ɛ̈r Australia, ka wek cï lec wek aa kïc ni mar pandun. Mïth kuɔn Yirol kɔc rɛ̈ɛ̈r Australia, ka wek cï lec wek aa kïc ni mar pandun. Mïth kuɔn Maluɛl kɔc rɛ̈ɛ̈r Australia, ka wek cï lec wek aa kïc ni mar pandun. Mïth kuɔn Yirol kɔc rɛ̈ɛ̈r Australia, ka wek cï lec wek aa kïc ni mar pandun. Le yïn Wanda, le yïn Amɛth, le yïn Mayɔm Cuɛi. Le yïn Bun Bany, le yïn Gär, le yïn Pandït, le yïn Luak Luak, le yïn Agany, le yïn Lakuac, le yïn Tungu, le yïn Cambɛk, le yïn Boi, le yïn Bunduk, le yïn Cambɛk, le yïn Tiri, le yïn Wɛ̈ɛ̈r Ayel. Maluɛl Bandɛt cɔk ba ya piath pan kɔc dït. Nhom cat. Diɛt Manyar, diɛt Madany, diɛt Manyar, diɛt Madany, ya kuɛɛth këdït cï luak, thɔn wun awan, rin ka yï lit. Diɛt Manyar, diɛt Madany, diɛt Manyar, diɛt Madany, ya kuɛɛth këdït cï luak, thɔn wun awan, rin ka yï lit. Yï ba thëm thiäŋ dhɔŋ Maluɛl, ya dhuk tuɔl kë riɛl tör. Dhɔŋ Maluɛl, Pak Mapuɔr. Nhom cat! Nhom cat! Nhom cat! Nhom cat! Diɛt Madany, diɛt Manyar, diɛt Madany, diɛt Manyar, diɛt Madany, diɛt Manyar. Ya kuɛɛth këdït cï luak, thɔn wun awan, rin ka yï lit. Diɛt Madany, diɛt Manyar. John Biel Boys, alongside DY. Mabaŋ Makuɔr. Yïn ee tïŋ ye rol Atem Biak, baai Palau ë jai piŋ Cuɔl, pan nyin të Meri piŋ Lik. Adhɛŋ kuath nyai wën ye duɔ̈c jai adhɛŋ awa. Adhɛŋ kuath nyai wën ye duɔ̈c jai adhɛŋ awa. Dhɛŋ cï dik jiëk abï ciɛɛr amuɔr nyan ë bä ma nɔŋ nyiŋë. Dhɛŋ cï dik jiëk abï ciɛɛr amuɔr nyan ë bä ma nɔŋ nyiŋë. Nyan ë biandië, kɔk aa thïn kuɔŋ nɔ̈k yïn, kɔk aa cïï muk piny bï ŋɔ̈ŋ bï ye wɛ̈ɛ̈ndu lueel ya piŋ. Nyan ë biandië, kɔk aa thïn kuɔŋ nɔ̈k yïn, kɔk aa cïï muk piny bï ŋɔ̈ŋ bï ye wɛ̈ɛ̈ndu lueel ya piŋ. Nyan ë biandië, kɔk aa thïn kuɔŋ nɔ̈k yïn, kɔk aa cïï muk piny bï ŋɔ̈ŋ bï ye wɛ̈ɛ̈ndu lueel ya piŋ. Man ë naam bɛ̈ɛ̈i kë tiɛŋdië, ë naam bɛ̈ɛ̈i kë tiɛŋdië, yïn ë ma wut cï thuaak diɛɛr, bɛ̈ɛ̈i akuur nyan ku waak rin. Amär luk bɛ̈ɛ̈i kë tiɛŋdië, yïn ë ma wut cï thuaak diɛɛr, bɛ̈ɛ̈i akuur nyan ku waak rin. Amär luk bɛ̈ɛ̈i kë tiɛŋdië, yïn ë ma wut cï thuaak diɛɛr, bɛ̈ɛ̈i akuur nyan ku waak rin. Ku dï wai bɛ̈ɛ̈i kë tiɛŋdië, yïn ë ma wut cï thuaak diɛɛr, bɛ̈ɛ̈i akuur nyan ku waak rin. Madina bɛ̈ɛ̈i kë tiɛŋdië, yïn ë ma wut cï thuaak diɛɛr, bɛ̈ɛ̈i akuur nyan ku waak rin. Makuën jɔɔk bɛ̈ɛ̈i kë tiɛŋdië, yïn ë ma wut cï thuaak diɛɛr, bɛ̈ɛ̈i akuur nyan ku waak rin. Acol ŋääc bɛ̈ɛ̈i kë tiɛŋdië, nyan abun atöŋ yɔt. Acol ŋääc bɛ̈ɛ̈i kë tiɛŋdië, nyan abun atöŋ yɔt. Acol ŋääc bɛ̈ɛ̈i kë tiɛŋdië, nyan abun atöŋ yɔt. Acol ŋääc bɛ̈ɛ̈i kë tiɛŋdië, yïn ë ma wut cï thuaak diɛɛr, bɛ̈ɛ̈i akuur nyan ku waak rin. Majaŋ Makur bɛ̈ɛ̈i kë tiɛŋdië, yïn ë ma wut. Në luɔida, ke luɔida bï rɔt gɔɔc, ku bï luɔida bï jɔk. Ke ke tueŋ de gɔc de luɔida, ee ke cɔl wɛ̈t de Bɛ̈nydït. Ku na ye wɛ̈t de Bɛ̈nydït yen wɔ gɔl, ke DJ bï lɔk yïn tïŋ wɔ din paan Madhɔl Määth, din töŋ Nhialic. Wɔ bï röt jat nhial, wɔ bï röt jat nhial. Wek abun Mayɔm Peter, abuk cɔɔl tueŋ, acan bï lɔndan ë bï lieu thok, ago Nhialic ago cath kenë wook në jɔ̈ɔ̈kde, agut en cï thökde anë thëëi në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Abun Peter, fadhal, yïn lɔ̈ŋdan ë thök. Ɣok nyuc piny. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek kɔc ke Nhialic cï guëër në ajuɛɛr cï Pakëër community cï looi, wek cuk loor në rin ke Diaŋdït. Kän aŋicku ë yom laat, ku wo cï lɔ në luëk ke guëër ë yïn wo cï lɔ̈ŋ. Na nɛŋ ajuëc de ye kööl aya, ke biäkdan ë cieŋ, ke culture identity. Acï man ye raan cäk bï ŋɛk ya cɔɔl ë rinke, ku ye kɔc kedhie. Yen ke ye ŋɛk nɛŋ cieŋde, ku ka ke cieŋ cï ruääi në jɔk, cï kɔc ë thɛn riääkic, acï kanitha ke jai. Ee ya ke ye nyuɔɔth ke ye raan ye pinyë, yen ka cï wok cä mat man ë tënë. So wo bï lɔ̈ŋ, buku Nhialic cɔɔl ye guëër yiic, buku gup pial thïn, ku bï ke ka kiɛɛr keek, bï ke kaar ëtënë cï man ë kɔc piööc kɔc diɛ̈. Aa ka ye ke tɔ̈u, bï kɔc thii bï ke bɛ ya dhiëëth, cäk ya la dhiëëth në ɣän mec, ke bï ke ya ŋic yen ke Jiëëŋ kënë, ku yen ke të yen cieŋ thïn, rin ke Diaŋdït. So lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic pïïr, Wun de pïïr athɛɛr, yïn cuk dhuɔ̈k lɛɛc Wäda, yïn man cï wok cak wɔ ye kɛ̈ɛ̈du, yïn cuk leec awɔ waar në riɔm lajik de Wëndu Nhiaar Yecu Kërtho. Cuk leec anyin tïït apiɛth në wɔɔk, bä dhɛl kuɔ̈t yic agut cï mënë. Wɔ ye kɔc cï Nhialic, ku yïn ë Nhialic. Yen duɔ̈n luɔida, duɔ̈n thöŋ, në kërɛɛc wɔ në wɔ liep, wɔ rac wën wɔ piɔ̈ɔ̈th në kuɔc tak, wɔ rac në wɔ cin ka yeku jal, wɔ rac në wɔ nyin ka yeku tïŋ. Ku kääc de piɔ̈ndu cïn wɔ tuɔ̈c Wëndu, yen ka ye wɔ bɛ̈n yïnɔm. Yen kän ke kɛ̈ɛ̈t ë cieŋ, identity dak wɔ ye Jiëëŋ, yen wɔ läŋ, wɔ luɔi bï looi ëbɛ̈n ëmënë, acie luɔi de köi, cï man ë ka ke näk keek, aa ka buk ke rɔm, nyuɔ̈th wok ke kɛ̈ɛ̈r de të ye wo cieŋ thïn. Yen yïn cöölku në wɔ yiic në ye guëër yiic, në ke kɔcku, kɔc yï gam. Ba tɔ̈u wook në gɔ̈ɔ̈cde, pol bï pol, ba thieei. Ku cï ɣän bï wo dhuk thïn, të cï wo nɛ̈ŋ kɔc ke bɔ̈ në ɣän mec, ba ke ŋɔ̈ɔ̈r në athieeidu. Bï kek kakë buk ya tak yiic, ku cï kɔc bï daai tënë ɣän mec, bï kek ya tïŋ ku ye wo dhuk nïm në cieŋda yiic. Kän acuk thiëëc në rin piɛth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Ya, në ye kënë cök ke wɔ cï lɔ̈ŋ cï abun Wäda cï yiɛ̈n wɔ ke cuk leec arëët. Wɔ cï piɔ̈u miɛt në ye luɔi kënë. Ye raan kääc ke MC de ye kööl ë raan ë cɔi ke bï a col, an ë cɔi Kuɔl Buɔl Mabiöör. Në ye kööl ke wɔ cï piɔ̈ɔ̈th ayum arëët, we cuk ë luɔɔr në luɔi de ye kööl yiic, ke we kɔc cï bɛ̈n në ɣän wääc yiic kedhie, we cuk ke loor arëët kɔc cï bɛ̈n piny de Nairobi, kɔc ke tɔ̈ paan ë Kakuma, kɔc bɔ̈ piny de Junub, we cuk ke luɔɔr në luɔi de ye kööl yiic, ke wɔ ye paan de Pakëër, ku yuku paan de ror de ya juɔ̈ŋ ke Pakëër, ku yuku paan de Tui, we cuk ke loor arëët ku wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum në guëëcduɔ̈n ë ye köölë. Ke ŋoot ke kɛ̈n wɔk thöl, ee ke raan bï luɔi de ye köölë juëër wɔɔk, yeŋö mɛt wɔ nïm në ye köölë, të cɔi tak kuɛl. Raan bï introduction bɛ lɛ̈k wɔɔk, yeŋö cɔk wɔ kut wɔ nïm në ye köölë, ee raan ë cɔl Col Kuɔl Majök, yen ka bä luɔɔr në pil yic në ye man thiɔ̈kë, ku bï introduction de luɔi de rëër, të rëër wɔɔk në ye kööl bä bï lɛ̈k wɔɔk, yeŋö cɔk wɔ rɛ̈ɛ̈r. Col Kuɔl Gak, you highly welcome. Rin ke Nhialic, ɣɛn anɔŋ röör malaria, ka nenzila na cï a piŋ apiɛth ke malec, but acï rɔt juiir ke ɣɛn bï kɔ̈ɔ̈c. Kë tueŋ rin cä, an ke Col Kuɔl Majök, ë ka ye rin cä. Kë të rou, kɔc cï bɛ̈n abun ke thöny de Nhialic, community leaders cï bɛ̈n ë ɣän wääc, ruɛi cï bɛ̈n, mɛ̈ɛ̈th cï bɛ̈n, ke kɔc ke cieŋ, kɔc cï bɛ̈n paan de Twic East, Ke Tuic community, kɔc cï bɛ̈n paan de Duk, nɔŋ Ɣɔl ku Nyarweŋ, kɔc cï bɛ̈n në Bor County, kɔc cï bɛ̈n paan Apadang, kɔc cï bɛ̈n në Bahr el Ghazal, kɔc cï bɛ̈n në Nuba community, ku jɔl ya Darfur, kɔc kɔ̈k kɛn ke kueen, në nyin ë Pakëëric, ke nyin ë paan ë Piöl, ke wek cuk ke luɔ̈ɔ̈r tënë në rin ke Nhialic. Këde rou, wɔ cï gääu, ku ye program kënë, ee 2 days program, nɔŋ lɔŋ buk looi man, ku lɔŋ buk looi miäk. Paan anɔŋ kɔc liu, cï man kɔc cï wɔ ke guiir, ke kɔc ke loi ajuɛɛr ëtɛ̈ɛ̈n, ku ka kën bɛ̈n, ke ka cuk ke bï tiit, lɔŋ cï wɔ baai cɔɔl paan cï guiir, yen ë ke buk looi, ku lɔŋ ë kɔc liu abuk looi miäk. Ee këde rou, këde diäk, en ë yic thiɛɛtde ke looi, kë cït kënë ee guiir de kɔc, cï man cï we bɛ̈n, we kɔc cï ke cɔɔl, ku kɔc tɔ̈ tɛ̈n ke cï ke cɔɔl ëbɛ̈n, na cï we cɔl ke looi, kɔn looi en, ka raan looi en, ku cï kɔc bɛ̈n, ke ke ya miɛt piɔ̈u, ku yen ke ya thiɛɛcde. Man, we ca ke leec arëët, ku we cuk ke luɔ̈ɔ̈r, kënë ë të cɔl paan Piöl ke tɔ̈u wɔ, ku ke paan ë cɔl Pakëër, ku jël bï lɔ tënɔŋ wɔɔk ëbɛ̈n. Pa week, we ca ke leec, we ca ke loor, we bï tɔ̈ tënë, agut cï thaŋ bï wɔ jäl. Yen ee yom läät, ku kɔc acï tap, ku kɔc aake bɔ̈ bei lueekë yic, ku bɔ̈ kɔc tënë, especially abun. Kë cï wɔ ye tääu në ye köölë, acïn kööl dɛ cuk yök, ee mafrud bï looi wäär yom Sabit, ke ke nɔŋ yic ke juëc kɔ̈k. Ku weekend abï bɛ̈n tï, anɔŋ yic ke looi keek agut cä kër abï kɔc lɔ run tïc. Ku kënë acie taap bï looi në ye run yic. Na tɛ̈ɛ̈uku yen weekdays, ke kɔc juëc tɔ̈ në kënë yic, aa nyuc form 4, ku ka nyuc në ɣän wääc yiic tɔ̈ në thukul yic. Yen ka cï wɔ ye tääu yom läät, ku yom läät ayok riɛu. Fa ɣɛn an cï bï lɔ rït ëtɛ̈ɛ̈n, we cuk ke loor, takë wën wɔɔk agut cï buk thök. Kë an bï lɔ tueŋ, kan kën kënë kɔn lueel, kë cï wɔ guiir acï yök awurak yiic, ke ka ye kɔc cï bɛ̈n, ke ka bä ke nyuɔ̈th week, ke bɔ̈ në kënë, ke bɔ̈ paan ë Junub Thudan. Raan tueŋ ëtɛ̈ɛ̈n, ë raan ë cɔl Kuɔl Akeny Kuɔl, Kuɔl Tonydït, yen abï rɔt jɔɔr, ku bï kɔc wek puɔth bï jɔ bɛ̈n alë thaŋde. Shukran, shukran Tonydït, abɛ̈n thaŋde alë, ku ka bï dhiac kë lueel rɔt alë cï bɛ̈n ke ŋa Kuɔl Tonydït, ë jɔt rɔt Bor Town, ku bï Juba, ku bï tënë kënë ke bï en. Ku Tonydït ya, ee panan, akek dɛ̈k acïn bï lɔ nyuc kënë panan kuc. Adiɛɛr ee ke ker cï man dïn rou Pakëër, wën ye ker tënë, ee dïnde ye lueel awunda, acie wun ë puɔl. Ku ka nɔŋ diɛɛr juëc acie dïn yetök, abɛ̈n thaŋde alë raan tueŋ, raan de rou, ee Gäi Kuɔl Bol, Gäi Kuɔl Bol, ee bɔ̈ kenë Kuɔl Tonydït, Gäi jɔt rɔt ku bä kɔc wep. Raan ë diäk adhil tɔ̈ tëtï, mamada we nyan këda Acol Duɔ̈t Dɛ̈u, man, ë yaŋ Ayuen Arɔk, yen atɔ̈ somewhere tëdï acï rɔt bï jɔɔr. Kë an ke nyuɔɔth, abï tuɔl kë yen, luel wïc ëtënë wala kë loiku. Kɔc cï bɛ̈n, acuk ke loor ya na ye raan kën ke yök, ke ka cï yök kenë keek. Bä lɔ kë cï wɔ bɛ̈n, ke culture, kë ye cɔl culture. Cï man wën cï abun ë lueel, acï wɛ̈t Nhialic lueel ë lɔ̈ŋ. Culture yen ke pïïr ë raan. Pa culture da, kë wɔ ye kɔc ke cɔl Jiëŋ, anɔŋ ka juëc ke looi thïn. Culture ka yen cieŋ, culture ka yen käŋ looi. Na jamku culture, yen cï wɔ nyuc ëköölë, ke cɔl rɛɛk, bï mïth bï ke raak, bï mïth bï ke cɔɔl kɔc dït. Pa ë rɔt looi, në ɣän tɔ̈ Jiëŋ keek wäär cïn thiai, bï kɔc lɔ yï lɔ boni, bï kɔc lɔ ɣän wääc ë looi. Ku man köl ye wɔ jam, rɛɛk aloi rɔt, të cɔl paan pïïr ë Pakëër yic, yen aloi Maŋgala, mïth acï ke nïïm määt, mïth juëc arït, arɛɛk keek. Pa kë loi rɔt tï, yen ka loi rɔt tënë ëköölë. Acan kɔc tɔ̈ tënë acï la bï ke lɔ tëtï, ku keek acï aa kɔc dït. Manau ke bï kɔc ke nïïm määt, ku bï ke nyuɔ̈th baai, ku bï lueel aa kɔ̈kkë, kɔ̈kkë yen ka ke tɔ̈ tëtï, amɛɛr keek dït yic. Yen ke cï wɔ kɔc cɔɔl në ëköölë. Dɛ lɔ ye cök, aye riɔ̈ɔ̈ŋ cï ke nɔ̈k. Lanu riɔ̈ɔ̈ŋ acie nɔ̈k bac anɔŋ ke ye näk en. Cï man atïŋ wën në tïc wäär aköl, ke paan ë cɔl Nyuak Awulian ë ɣööc juëc arït nɔ̈k. Ku ka dhil dhiac kë tɔ̈ thïn ëköölë, ee ke cɔl piɔ̈u ku ka juëc kɔ̈k tɔ̈ thïn. Wäär en ɣɔn nɔ̈k wur, en na cï wut jɔt, ku kɔc acï nïïm gɔ̈k anäk keek, ku kɔc riɛl. En na loi thiiŋ gɔ̈k anäk keek. Ku jɔl ya ke juëc kɔ̈k, pa kënë ɣɔ̈k, ɣɔn cï wɔ ke nyuc ëtɛ̈ɛ̈n, ee ke cɔl rɛɛk, ka dït bï mïth bï ke cɔɔi kɔ̈k dït. Yen ke cïn ɣɔn nɔ̈k, kɔɔr ba ke kueen ëtɛ̈ɛ̈n. Kën kïn kɔc kɔn cɔɔl, kë kë cï rɔt looi, kɔn looi en kë rɔt, anɔŋ ë kɔc tɔ̈ tënë ku jɔl ya kɔc tɔ̈ bara. Kɔc tɔ̈ bara kek acï en cɔk kut ku nɔm. Raan tueŋ, ë raan ë cɔl Kuɔl Bol Akec. Kuɔl Bol Akec ë tɔ̈ kenë wɔɔk ëtënë, ku ke jäl run wäär yen akën ruɔ̈ɔ̈n akën thöl, abï run tök jäl thöl bɛ̈ɛ̈i 12, nïn 20 ku cuɔi ya. Yen Kuɔl ë jäl kenë wënden ë cɔl Akei, Akeny Kuɔl, wënden ë cɔl Bol. Kek acï bɛ̈n Muthawa bï ke ya kɔc dït, ku ka kën bɛ dhuk baai. Na lɔ ku nyuuc, ke ka cï lueel ë kɔ̈kkë, marɛ̈ɛ̈k kɔc baai, kɔc paan pïïr, ke mïth ciëënkë, ku jɔl ya kuandan bï looi abï ke maar ke mïth guiir. Can acï bɛ̈n paan pei, ku ka kën ke nyuɔ̈th dït wäär, kek abï ke cɔɔi kɔc dït, agokï lon raan dït gɔl, agokï culture nyii paan de West. Raan de rou, ë raan ë cɔl Mawun Col Ajök, Mawun atɔ̈ US kaman. Yen acï mat kenë Kuɔl, ku lueel ë wën ë wän määth, acie raan dït, dukaden acï raak 2012, ku ka kï lɔ baai akën mat kenë kɔc, kɔc thöŋ kenë yen. Na bï mïth ke nhial bï ke aa kɔc dït, ke ka bï riɔ̈ŋ nɔ̈k, ku bï tɔ̈ kenë kɔc thöŋ kenë yen. Ana lek lɔ miäk, ke ŋɛ abï dup adɛ bï aa nyii. Ku ŋɛ abï lɛ̈k ke lɛ raan dït, wala ke raan dït looi. Ke kɔ̈kkë, ke ka cï ke cin mar, ku bïïkï kënë nhial, ku bɔ̈ ku jiël kɔc dɔm thok ëtɛ̈ɛ̈n. Raan dɛ, ë raan ë cɔl Peter Gany Anyiɛth, yen atɔ̈ South Sudan, ku ke cï abɛ̈n tënë ku thou. Wäär cïn ë tïŋ mïth abï ke nhial, mïth ke atɔ̈ tënë, ku në ke tɔ̈ Maŋgala de cï keek raak aya, go lueel mïth cä abï ke cɔɔi kɔc dït. Ku wëndiɛ̈ yen abï riɔ̈ŋ nɔ̈k. Raan dɛ, ë raan ë cɔl Malëŋ Dän Jɔk, Malëŋ Dän Wanyuiiny, yen acï piɔ̈u miɛr në kë loi, go lueel ɛn, an bï riɔ̈ŋ nɔ̈k. Raan dɛ, ë Biɔl Juŋ Kuɔl, yen ë tiŋ Mawun Col wën ya lueel aka cie cin maar kenë Kuɔl Bol. Ku ke nyan bä thuiith. Kek abï ke jɛ juiir apiɛth ala yen acï riɔ̈ŋ nɔ̈k. Pa kɔc ke dhïc, Akeny Kuɔl Bol, acie miɔɔr Mayɔm nɔ̈k, ë cɔl Akeekun Mayɔm. Raan de rou, ee Majöŋ Ajöŋ Col acï Marɔ̈r nɔ̈k, ë cɔl Majöŋ Akun Marɔ̈r. Raan de diäk, ee Kiir Agany Anyiɛth, yen acï Mamer nɔ̈k, ë cɔl Kiir Akun Mamer. Raan ŋuan, ee Biɔl Juŋ Kuɔl wën ca lueel, yen ee cɔl Biɔl Agun Maper, cï Maper nɔm miɔɔr Maper. Lastly, raan wën ca lueel Maleŋ Dan Jɔk, yen acï miɔɔr Madiŋ acï nɔ̈k, acɔl Malek Agun Madiŋ. Yen acï kɔn näk, ku ka cï bɛ̈n näk. Lanu riɔ̈ŋ anɔŋ ke luɔi yen. Kɔc juëc ke wek rɛ̈ɛ̈r anɔŋ ke ŋɛc anɔŋ agut cï ɣɛn. Ɣɔn cï Junub bɛ̈n bei, ku jël bul diɛɛr nïn ke bɛ̈r. Guɔ thɔn nɔ̈k, an cï riɔ̈ŋ aca bï nɔ̈k, an cɔl Col Agut Thɔn, Col Agut Madiŋ, ku ka nyiiŋ ya tëën de ke ye riɔ̈ŋ nɔ̈k. Pa riɔ̈ŋ cï ke nɔ̈k aa kakë, ku kɔc cï riɔ̈ŋ nɔ̈k ke ka kakë. Ba bɛ̈n në ke cɔl rɛ̈ɛ̈k, yen ë looi ke kakë röt thïn, ke yen ka ban kɔc cɔɔl ëtënë, ke ka cï gääu wën, ku të cï ke tääu tëtök, cï man ë tëde panɛn tï, ku bï keek nyuɔɔth, ku bï naŋ kï ŋɛk lueel ke tɔ̈, ku wël ke ai wël tɔ̈u keek, raan ë cɔl Akei, ku Bol Kuɔl keek acï tɔ̈ tënë atɔ̈ paan America, cï man wën can ë lueel, kɔc tɔ̈, ke ka ba keek cɔɔl ëtɛ̈n, including keek ke kɔn liu. Mïth tɛ̈ɛ̈u keek riëëc yic, ka mïth rɛ̈ɛ̈k keek, ai mïth ke 11, ke ka bïïu ke nhial në kööl jiɛɛm wɔɔk, ai mïth ke 11. Raan tueŋ, Akeny Kuɔl Bol. Raan de rou ee Bol Kuɔl Bol, ke ka tɔ̈ America. Raan diäk, Awër Mageer Gäräŋ, yen atɔ̈ tɛ̈n. Raan ŋuan, Amuɔn Anyaŋ Amɔu. Ke mïthkë, ai mïthkë paan cɔl Cier, ku ka ai mïthkë paan Kuɔl, ku ka ai mïthkë paan Anyaŋ, mïth tɔ̈ tueŋkë. Mïth kɔ̈k bɔ̈ tɛ̈n, ë Kueny Awan Kuec, ë Kueny Gäräŋ Juawil, Kueny Gäräŋ Juawil yen ë muɔny Ayual, ku ke mɛɛth nyanda, atɔ̈ panɛɛrden, ku ke rɔt looi ŋɛɛr, aye maar kɔ̈k panɛɛrden yiic, ë ke rɔt looi. Ke kɔ̈kë, aye mïth ciɛɛr paan Kuɔl, paan Ayïk. Mïth kɔ̈k ëtɛ̈ɛ̈n, ë Kiir Agany Anyiɛth, ku Arɔŋ Madɛɛl Arɔk, ku Deŋ Guɔ̈r Dääu, ku Kiir Majaŋ Luɛɛth, ku Gäräŋ Agany Anyiɛth. Ke mïthkë ke dhïc, ai mïthkë paan Piöl, ku ka ye mïthkë Bere. Anu paan Piöl ayï cït kenë Bere. Ke kɔ̈k ke 11, ke ka ye mïth rɛ̈ɛ̈k keek, ku ke ka ye mïth tɛ̈ɛ̈u keek dït yic, nɔŋ mïth liu ku mïth tɔ̈, ku ke ka cï wɔ man nïïm, ku ke ka cïn ke ɣɔŋ nɔ̈k. Ku bï thöŋ kenë kë loi ë Maŋgala, loi paan Piöl, kë loi tëtï ë paan Piöl ëbɛ̈n, ama ë jur ë cɔl Cier ku Bere ku jur kɔ̈k. Lakin kë rëër tënë yen ke këna ke kɔc ca keek lueel ɣɛ. Agut cï tënë, ku dhaman acï lɔ, ke program yen abï jäl cath, abï jäl wau yic arëët, ye yï ŋa cï bɛ̈n, ke ke ye ruɛi, ye yï ŋa cï bɛ̈n, ke ke ye wuɔ̈r, ye yï ŋa cï bɛ̈n, ke ye mɛ̈ɛ̈th ku jiëër ɛn, ku yï ŋa bï ke yiɛ̈n chances kë jam. Kënë abï jäl tɔ̈ të nɔŋ raan ë cɔl MC. Lastly, ke ke muɔ̈th raan ë cɔl Peter Kuɔl Bol ku jɔl a Mawun Col. Kɔc wën tɔ̈ America, ayek lueel, man adäk kɔc abï ke muɔ̈ɔ̈th arëët, ku ka yek lueel ke mïthkë abï wek ke lɔ̈ŋ, ku keek abä ke lɛ̈k culture de Jiëŋ. Culture de Jiëŋ, yen ka yen luui. Taban, na cïn culture Jiëŋ, ka cïn kë piɛth looi. Na cïn culture de Jiëŋ, ke yïn cï Jiëŋ apiɛth wën ë kɔ̈k kɔ̈k. Anɔŋ yic ka juëc arëët, ayek lueel la ke mïthkë lɛ̈k ke wɛ̈t ë cieŋ. Ana cak liu cï man ke ca lueel wën, aka ye ke tɔ̈ɔ̈u ëtënë. Ku ke ɣoi, mïth tɔ̈ bara abïk tïŋ, mïth tɔ̈ tënë ku ka liu wën, abï jam ëman abïk lɔ ɣoi ëtɛ̈ɛ̈n. Ku ka bï naŋ köölden miäk, abï Pakiir ke roor, yen abï mat ku jɔl aa ruɛi, ku keek abï ke jam. Kënë yen ke muɔ̈th, ku kë looi kɔc kuc kënë, especially Kuɔl, aye lueel ke göl, acan bï mïth cä bï ke naŋ kë luui ke ɣɛn, bï naŋ kë luui ke röt, ku cï ke bï jäl. Yen an, ë piac bɛ̈n, ku yen ke ke tueŋ gɔl ɛn, athiɛɛi Nhialic pïïr. Agut cï tënë, kɛn bï mic ke bä yiɛn MC, ku bï program lɔ tueŋ. Shukran. Yen acä piŋ arëtic, pamkë, pamkë, wek kɔc kuɔ. Can ke cï rɔt yïk röt looi, ke ya miɛt piɔ̈u dïn göök të nɔŋ wɔɔk ke wɔ ye kɔc, nɔŋ akuɔn yïk we juɛ̈r mïthkuɔ, ku yuk e nhiaar. Në ye kënë cök, ke nyïïr ke Golden abï lɔ ke lɔ bï nyïïr dïïr ke Golden, keek aa panen abï ke bɛ̈ɛ̈i thïn, abï ke bɛ̈ɛ̈i në ye luɔidɛn kënë yic, në ɣɔ̈lic. We bï lɔ ke we lɔ bï në ye kaam ɣööt ke röt jɔt kenë panen käkä. We bï lɔ ke we jɔt nyïïr diäär, nyïïr dïïr ke Golden, ku panen abï ke lɔ ke juëc, abï lɔ ke juëc röt tï, ku bï bɛ̈n ë pilic. Në kaam yic, ke wɔ ŋot ke wɔ lɔ tueŋ, ke raan bä cɔɔl në yï man thiɔ̈kë, ee raan ye cɔl Kuɔl Akeny Kuɔl, yen ka bä cɔɔl në yï man thiɔ̈kë, bï wɛ̈ɛ̈r ë Jɔn Col Kuɔl Gak bï jɔp kɔ̈u. Kuɔl Tonydït, ka Wɛ̈ɛ̈rdït, can ye panen acɔl Wɛ̈ɛ̈rdït, ku ayuku cɔl Tonydït. Yïn cuk loor arëët paan Kakuma. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek cak muɔ̈ɔ̈th wek kɔc cï guiir tënë, an cï piɔ̈u miɛt arëët, ku wäär bɛ̈ɛ̈i ɛn ë tï ɛn bɔ̈ ke ɛn tap ë tï, ku ke tï bɛ̈ɛ̈i ɛn tï, acïn kë lëu bä tiaam. Yen kek ë tääu ɛn cï man. Wek cak leec, gɔl ë ŋa? Gɔl Bor ëbɛ̈n, abï la Nuɛɛr, abï la Bahr el Ghazal, acïn raan liu nyin, ku wek cak muɔ̈ɔ̈th ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë bä lueel tënë, ruɛɛi cï bɛ̈n, wek cak muɔ̈ɔ̈th, wek ruɛɛi cï bɛ̈n wedhie, wek mɛ̈ɛ̈th cï bɛ̈n, wek cak muɔ̈ɔ̈th ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin cä, an, ka cɔl Kuɔl Akeny Kuɔl. Kuɔl Tonydït, aca rin ke Tonydït kek aa ye jur ke dɔc lɔ nyiic. Wäär tääu ɛn, ɛn aa lɔ kɔɔr ku luel Akuɔl Akeny Kuɔl yïn cä yök. A luel Akuɔl Tonydït yïn dɔm raan cin ku le rït ë tääu ɛn. Kek aa rin nyic keek. Apiɛth arëët, an cï piɔ̈u miɛt, wäär ɛn ee jɔt rɔt buth yic, ɛn ee jɔt rɔt buth yic, ɛn ee cï jam, an cï bï bɛ̈n. Go wën wänmääth cɔl Kuɔl, go lueel yï lɔ, jël wënde tooc, wënde tɔ̈ Juba, wëndïïtde atɔ̈ Juba, lueel diëëi, yen ke kën gäi Kuɔl ke ke wënde rɔt jɔɔr kënë, yen ke kën ee wënde. Ku ɣööt kek aa ka nhiac cä ke piŋ, nɔŋ Akei, Akei ee wuudië, ke yen ke cä, na lɔɔr paan Akeny Kuɔl man, ke ka yök ke juëc, agut nyïïr acï nyïïr acä, Akei, baba, ke cɔl Maŋär Acɔt. Manë Akei Maŋär Acɔt, aca muɔ̈ɔ̈th dït tɔ̈ en, ee baba, yen ke cɔɔk Bol, Bol ee wun Kuɔl. Ee wun Kuɔl Bol, ke wänmääth, yen ke wëndïït paan Akeny Kuɔl. Ee Bolda, ku ke jam yic, aka mïth ke kake, mïth ke ajäl ya, aka ke duɔ̈k ke ka jäl tɔ̈. Kënë amiɛr ɛn piɔ̈u arëët. Manë yen kek tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n Kuɔl, ku Matiɔp atɔ̈ Amerika aya. Wën ke cɔɔk ke wën cɔl Kuc atɔ̈ Mathir, ku ka tɔ̈ kënë kɔcken. Kënë aya piɔ̈u la yum nɔm keek, wën jam wek keek. Manë, aca ke muɔ̈ɔ̈th, an cï Matiɔp Bol, aca muɔ̈ɔ̈th cï tɛ̈ɛ̈n ɛn thïn. An cï Kuny Bol, aca muɔ̈ɔ̈th cï tɛ̈ɛ̈n ɛn thïn. An cï paan Kuɔl Bol, aca muɔ̈ɔ̈th. Pathuɔ̈u wën wään maath aca muɔ̈ɔ̈th. Pathuɔ̈u Kuɔl Bol aca muɔ̈ɔ̈th arëët. Awel mara ba ja yï wën kek ë köölë. Ku ka tɔ̈, mïth kakë cakë tïŋ mïth adït aka rɛ̈ɛ̈r keek. Ku ɣɛn kën kɔn yï wën keek, agut yï tïŋ ë Kuɔl akuɔc guɔ̈p, ë mïthken ka cakë nyic. Na wäär kë luel ka dhïïrë, kënë aya Nhialic aya leec, wën ca ɣɛn bɛ̈i ku ca bɛ̈n, ke Nhialic ke cath kënë ɣa. Ɣɛn ke raan dïït paan Akeny Kuɔl tɔ̈. Acak lueel man ë ya lɔɔr tënɔ̈k, ku nɔŋ kë cath ɣɛn ke alɔ, ɣɛn cï rɔt dɛɛp piny. Të tɔ̈ mɛɛnh paan Akeny Kuɔl thïn, ɣɛn cï rɔt dak. Yen ke cɔɔk de wut cïr, wut cïr anyic ɛn. An cie liu kakë cï riic. Cï man wën cï we piŋ. Dït atɔ̈ tɛ̈n aye të wën kïn we ye ker, ke ka mäth ɛn we ë dïndiɛ̈. Amäth ɛn week, aya kɔc muɔ̈ɔ̈th. Aye wundɛn acie wun ë pol ë, wät athöŋ acie rëër ba wär kɔ̈u wei riɛn acï. Aye wundɛn acie wun ë pol, wät athöŋ acie rëër ba wär kɔ̈u wei riɛn acï dï man thɛɛr wät. Wunda dït aka ya deny lööm cɔl thïn. Wunda dït anɔŋ pan yai ku pan aweek. Arianda ë wudë aŋa bɛ ba yï thiɛɛde cak. Wun ë Kuɔl ë wudë ku ŋa bɛ ba yï thiɛɛde cak. Arianda ë wudë aŋa bɛ ba yï thiɛɛde cak. Wun ë Kuɔl ë wudë ku ŋa bɛ ba yï thiɛɛde cak. Arɛɛr abac. Yen ca juëc ku ka cak ber ke. Ë kënë tïŋ wän mäth. Yen ke bï wɔ wäär. Yen ka bɔ̈k ɣa, ku wɔ thiin, a wɔ diäk. Wɔ ke jɔt ke tïtï. Tik, tiŋ atur thiëëc ke tiŋ Kuɔl Jɔk. Ayen. We cak muɔɔth acïn kë dït ba bɛ lueel. An cï jam dië thöl. Në ye man thiɔ̈k ke dït nyiëë gɔlden ka ba tääu. Ku bï kɔc nɔŋ luɔi piɛth ë köölë bï ke bɛ̈i në pilic, ago raan de kuc ke guur, ago ke tïŋ aya. Yïn bï dhil tääu, DJ. Awundan acie wun Pol ë. Acï dan acie wun Pol ë. Awundan acie wun Pol ë. Awundan acie wun Pol ë. Acï dan acie wun Pol ë. Awundan acie wun Pol ë. Gonna be a jal. Acie kë raan dɛ̈ ke looi raan pei, acie kë raan dɛ̈ ke looi wën ë them nɔm. Cak a wën ë cï luui ya bï ye dhiaŋ wën. Acï yök cam acï wɔ cïn a wek dak guɔ̈ɔ̈de, ma cuk kueer ë ke nɔm dhiaŋ. Ruac ma kueer nyin ë dau. Aye ke looi aya, ku ayan ke wu looi. Wale mïth ka kony ë wɔ la cam ai piny ë bany jur ka jur në liŋ ni. Biɔu lɔ yiëc, biɔu lɔ yiëc ë dau looi. Na biɔu lɔ yiëc, biɔu lɔ yiëc ë dau looi. Na biɔu lɔ yiëc. Bany ma kɔl ya riɛl nyal thiaak ë të wën, ë të wën, ë të wën, waŋ cï ke naŋ guɔ dɔ̈ɔ̈r. Ku piny acïn raan cï man bï yu yen madït. Bany ma kɔl ya riɛl nyal keer ë të wën, ë të wën, ë të wën, waŋ cï ke naŋ guɔ dɔ̈ɔ̈r. Ku piny acïn raan cï man bï yu yen madït. Bany ma kɔl ya riɛl nyal thiaak ë të wën, ë të wën, ë të wën, waŋ cï ke naŋ guɔ dɔ̈ɔ̈r. Ku piny acïn raan cï man bï yu yen madït. An many ma kɔl weŋ akɔn aka nyal guatem ma bany maror dune dape ɣɔn thɛɛr. Nyan lual weŋ, dun de dhiɔp piny baki. An many ma kɔl weŋ akɔn aka nyal guatem ma bany maror dune dape ɣɔn thɛɛr. Nyan lual weŋ, dun de dhiɔp piny baki. Ma kɔl wɔ, dun de dhiɔp piny baki. Oh, nyan lual weŋ, dun de dhiɔp piny baki. Many ma kɔl yan yan nyal thiaak ë të wën, ë të wën, ë të wën, waŋ cï ke naŋ guɔ dɔ̈ɔ̈r. Ku piny acïn raan cï man bï yu yen madït. Many ma kɔl yan yan nyal keer ë të wën, ë të wën, ë të wën, waŋ cï ke naŋ guɔ dɔ̈ɔ̈r. Ku piny acïn raan cï man bï yu yen madït. Many ma kɔl yan yan nyal thiaak ë të wën, ë të wën, ë të wën, waŋ cï ke naŋ guɔ dɔ̈ɔ̈r. Ku piny acïn raan cï man bï yu yen madït. An many ma kɔl weŋ akɔn aka nyal guatem ma bany maror dune dape ɣɔn thɛɛr. Nyan lual weŋ, dun de dhiɔp piny baki. An many ma kɔl weŋ akɔn aka nyal guatem ma bany maror dune dape ɣɔn thɛɛr. Nyan lual weŋ, dun de dhiɔp piny baki. Ma kɔl wɔ, dun de dhiɔp piny baki. Oh, nyan lual weŋ, dun de dhiɔp piny baki. Aluel agut gɔk, të dɛn wɔ rëër wɔ, wɔ paan ë dun cɔl ayen wɔ käŋ nïm ruɔɔric. Wɔ lɔ bɔ̈i maai, Marial ë kɔc pei cï wën amɛn duŋ ë ran weŋ acï diɛɛr ë. Aye wɔ lɔ lɔc, ë dï la thïn. Aye luel agut gɔk, të dɛn wɔ rëër wɔ, wɔ paan ë dun cɔl ayen wɔ käŋ nïm ruɔɔric. Wɔ lɔ bɔ̈i maai, Marial ë kɔc pei cï wën amɛn duŋ ë ran weŋ acï diɛɛr ë. Aye wɔ lɔ lɔc, ë dï la thöny. Aluel agut gɔk, të dɛn wɔ rëër wɔ, wɔ paan ë dun cɔl ayen wɔ käŋ nïm ruɔɔric. Wɔ lɔ bɔ̈i maai, Marial ë kɔc pei cï wën amɛn duŋ ë ran weŋ acï diɛɛr ë. Aye wɔ lɔ lɔc, ë dï la thöny. Awuɔ̈t acie ka wa döl diɛɛr, nyan nhiaar aye kɔc kɔ̈k döl röör cï raan kuc kuaŋ, acï mɛɛn ë rɔu, man cie la dhuk bï wïïr ku dɛɛr bï thiäŋ, ke kër kɔ̈u wa bä röny diëër, tɔ cie kaŋ wɔ kën ke nïïm awun awɔ. Wɔ lɔ bɔ̈i maai, Marial ë kɔc pei cï wën amɛn duŋ ë ran weŋ acie diɛɛr ë. Aye wɔ lɔ lɔc, ë dï la thöny. Aluel agut gɔk, të dɛn wɔ rëër wɔ, wɔ paan ë dun cɔl ayen wɔ. Kɔc kuɔl wei cä ke muɔ̈ɔ̈th arëët ku baai ë guëër ë ke duɔ̈n, lan wek thiëkic, acïn kë wär ë kënë taban, acït kööl en raan dhiëëth. Ku ayen athiëkic man cï wei tïŋ, acï kɔc guëër kedhie, ku kɔc aa mit piɔ̈ɔ̈th. Shukran, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th wek kɔc daai ë këda wadhia. Yen we dhil bï we cït kɔc tɔ̈ tɛ̈n, ku waikë, ku täkë wën ë wɔɔk ë këda wadhia, wek cä ke leec. Ai diäär ke Ajuɔŋ ku Pakëër, pärkë diäär ke Yirol, ku markë kurthi ken ë tëënic. Kurthi ken markë në kemic ëtɛ̈ɛ̈n, ku panɛn ya kääc ya. Kɔc ke ajuɛɛr, kaman akääc, ku panɛn akääc ya. Ai, wɔ cï nyïïr ke Golden acuk ke leec arëët në luɔi piɛth cï ke panɛn, ku jɔl aa kɔc cï gut, cï kek ke bɛ̈ny në pilic, tɔ̈ raan cït Biɔl ë Juŋ Kuɔl ke thïn, ku Majöŋ Ajöŋ Col, raan dïït ë cɔl Malëŋ Dan Jɔk, atɔ̈ në keyiic, dïït ë cɔl Kiir Agany, atɔ̈ në keyiic. Wek baai, luɔi ye luɔi la yum arëët, Në kaam ë kë wɔ bï ja jɔŋ në luɔida, ku ŋootku ke wɔ la tueŋ, ku kamaan kɔ̈k diäär ke Yirol, atuŋ diäk abï lɔ ke ke nyuc në ye kaamë. Ke wɔ bï lɔ tueŋ, ke raandït de paan de Bɛ̈rë, dït ë cɔl Deŋ Amɔl Tuɔl, ŋa la cɔl në pilic në ye köölë, ka ye në ye thaa thiinë, ku buɔl lɛ kë cɔk rɛ̈ɛ̈r në ye manë, ku yöŋ ë lɔ yum de ye kënë, ku yöŋ ë piath ëmën. You are highly welcome. Rin ke Bɛ̈nydït. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Yen diäär ke Yirol na cɔk ke nyuc ca diäär ke pan ë Daniel Deŋ Amɔl Tuɔl, acan bä jam bï ke ɣa piŋ wën ë nyanden. Number 3. Ca ke tiɛŋ kërac, cïkë ya nyuc bä jam gɔl, lakin ke nyuc kën an cï jam. Aŋic ca rëëtë. Rin ke Bɛ̈nydït. Acakë tïŋ, acakë tïŋ, acï nyuc. Ë tim dït ë Yirol ke tɔ̈ leth kööth, acakë tïŋ. Yï kuël, yï, ë tim gäk arëët, gäk. Rin ke Bɛ̈nydït kɔ̈k ë Jiëëŋ. An raan cɔl Daniel Deŋ Amɔl Tuɔl, ka bä an jam thïn, an cï bï jam arëët. We cakë mɔ̈ɔ̈th wä Abur kɔ̈k Nhialic. We cakë mɔ̈ɔ̈th kɔc ke Jiëëŋ cï bɛ̈n, Jiëëŋ ë nɔm diäk. Kë cɔɔl ë week, acï raan ë cɔl Jɔn Col Kuɔl acï lɛ̈k week, cïn bɛ lɔ thïn, ka cakë piŋ ë kë cɔɔl ë week. Raan cä bɛ̈n në number 3, cï Deŋ Amɔl, aa lɛɛc de kɔc cï bɛ̈n, yen ka bï jal leec, ka cie kë cɔɔl ë week, yen bän bɛ jam thïn, rin ke Bɛ̈nydït. Kë yan we leec arëët kɔc ke Jiëëŋ, ku yak kɔc ke Junub, ku yak kɔc ke Thudan. Ee kë tɔ̈ në thïn, abï ŋɛk ke thiinden, ye kë gɔl, ku aye kë thɛɛr, na ye ɣɛn, ke ke kë thɛɛr. Ee kë thɛɛr, acï cä tiiŋdu thiaak, ku cï kaai rɔt dhuk, ku jɛ lɔ kɔc dït yiic, ke ka ye raak, yen ka lueel ee culture Jiëëŋ, cï ke ye kamaan, panään, cï ke ye ke ket. Alueel aye thaak ke ka ɣɔn yeke looi, yen ka muk ku cök ka ril ku tör, ka juëc acï döŋ baai, ka thɛɛr ɣɔn yeke looi cï yï ɣɔn yen ë lɔ̈ɔ̈ŋ, ayeke kɔ̈ɔ̈c, cï lɔ̈ɔ̈r ber ke kɔ̈ɔ̈c ëmënë. Lëŋdan yuku jɔ kɔ̈ɔ̈c, ee lɔ̈ɔ̈rdan yuku röt cɔɔl ë kanitha, yuku yuuc. Ku lëŋ ɣɔn ye kɔ̈ɔ̈c yen ë guur, ɣɔn ye lueel anëŋ yï Mayɔm, acï liu, ka cuk ja wɛl kanitha ëbën rin ke Bɛ̈nydït. Kɔc ke Nhialic cï bɛ̈n, we cak leec arëët. Raan cɔl, kɔc kuut kɔc nïïm yen kakë wën cï Col Kuɔl cï lueel. Ɣɛn Deŋ Amɔl Tuɔl, Daniel Deŋ. Këde miɛt piɔ̈u, ku le bɛ la bɛ̈ɛ̈r nɔŋ raan ëlë, ke wɔ diäk ke raan ë gɔ̈ɔ̈r ë ke met piɔ̈u. Në tɛ̈u de thïn ëtɛ̈ɛ̈n, ke yan lueel aya ke ɣa cït ke bɛ bɛ̈ɛ̈r, aa kɔc ke ka lɛɛc keek arëët. Yïn Kuɔl de Bol Akec, yïn daai ëmɛn we mïthkuun. Cïn kë Jiëëŋ, yen ke ɣɔn nɔŋ raan ɣɔn ë dït cä Anyaŋ de Kuɔl, ë cï ric Anyaŋ de Kuɔl, yen ke wëi ke wut. Cï kɔc lueel wäär, ku lueel ke raan dɛ̈t cï dït cä, ye lueel ke thök aa dhuëëŋ aya, ku ke miëth, dɛ̈t thök aa cäm ku ye dhuëëŋ. Ke ye aa dhuëëŋ ku ke cäm, ca leec arëët. Wun Akec, Kuɔl Bol, yen ke tëde. Nyan Aɣeec Bor, kun wäär jiël we, we cuk ke tïŋ, we ŋic apiɛth, alɛɛcduön. Ɣɔn jiɛɛm we week, raan ë cɔl Kakuma 3, ku ye Kakuma abïn. Aŋic piɔ̈n raan ke kën abäk la looi. Paan Maduëŋ, nɔŋ Aɣeec Bor, ku nɔŋ cït raan mɔu ë Pakëëric, ku bï rëde, ke ye looi ke dhuëëŋ, ku lɔ Anɔk, ku lɔ Ɣɔl, ku lɔ Akɔnycɔk, ku nɔ̈k Pakëëric yic la tëm, acie jur ke dhuëëŋ ë kënë ye piŋ. Ɣɛn, ke acï bï la tueŋ arëët, nɔŋ kɔc ke Pakëër tɔ̈, ku kɔc ke baai cï ke cɔɔl, ye run ë tuŋ diäk acï bɛ̈n, ye run ku dhiam dhiam maar, aa kɔc thiääk arëët. Aye wur cï ɣɔ̈k, ku ka ye gut ë ɣɔ̈k, acï bɛ̈n apiɛth, agut cï diäärken panɛɛda, we cuk leec arëët. Lik yï thek, Barkadhal, lueel raan cï dït kërë yen ë mei, mei de Jiëëŋ. Thɔndït, cï tɔ̈ ya, rin ke Bɛ̈nydït. Thɔndït Barkadhal, Bor ŋɔ, ku Bor aye tök. Kë cït ë kënë, mit arëët tëde. Fa yïn, nyan Aɣeec Bor, we cak leec arëët, man Akec ku wun Akec. Ku cï Nyandɛɛr aɣeec Bor atɔ̈ tiiŋ në Mawut. Bɛ̈nydït cɔl Mawut në col Ajök. Thɔn ë wä acie käŋ alɔ yïn kööl wäär yïn tiɛŋ a yïn kɔɔr akuma amɛn bï kedun wäär cï döŋ wei bï dhiëëth yic. General Mawut ë ja lueel aya. Yïn ca leec arëët luɔi cïn wän muth ka dam kön nhial, kɔc dït kë cï raan mɔ̈u, yak pakeer. Ɣɛn ke acï bï la tueŋ arëët, rin cï kakë, amï kɔc pär amääth bï ŋɛk këde miɛt piɔ̈u bï ya lueel. Wo tɔ̈u bï nɔm ku cï juöör roor, wo cï juöör roor ëtɔ̈ tëde. Jöŋku pakeer kumku, ke cak muɔ̈th arëët. Kɔc ke Amerika piɛth arëët, la wä le wek kakënë acän, cakë muk cuk, ka luel na jël ke, ku jëlkë, ka nɔŋ ka cï jël cï man yïn rɛ̈ɛ̈r, adï ka cak Amerika we bï mïth cä rɛ̈ɛ̈r ke ëtɛ̈ɛ̈n. Rin ke Bɛ̈nydït abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, Daniel Deŋ Amɔl Tuɔɔc. Cï Malual cam yɔn nɔn döŋ tɔ̈ meth. Wo Jiëŋ ayuk cieŋ ëtök, acïn kë ye le tɔ̈ wël ënɔm baai. Ca muɔ̈ɔ̈th raan dɛ̈, ca muɔ̈ɔ̈th arëët. Sara Yɔm de Makëër, yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët, ku mɛ̈thku. Ɣɛn Deŋ Amɔl Tuɔɔc kënë kɔ̈k kɔ̈k diɛ̈, yïn ŋa ca wäär. Ye cï wecin amär apiɛth, wën ë puɔl. Ee kënë wei Jiëŋ luɔi ka piɛth, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, yïn cï Deŋ Amɔl Tuɔɔc acie muɔ̈ɔ̈th. Sara Yɔm Makëër. Wo bï cath agut cï daal, aya tïŋ abï ɣet yɛ̈r run ë kën, mɔ̈k ëcï, ku abï la baar. Hello, DJ. Yen an cï Deŋ Macuil aca leec arëët. Yen abuk pam we baai, we cï ke jɔ wɔk a wël piɛth arëët. Pam guɔ cin. Në ye kënë cuk, ke introduction ka ŋot ke cath. Yen abä raan cɔl Ajuŋ cɔl Ajuk, abä cɔɔl bï introduction bï dhiɛl ke jɔk. Ajuk Agudiŋ, yïn ca lor, yïn ca yiɛ̈n akun kerou, na lɔ ke dhiaat ë ka dɔm bei. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Wek kɔc ë guiir, we cakë muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Bä tën, bä tën. Anɔŋ kë bä kɔn lueel, bä dɔm wëlë. Jɔl ë Juŋ Puɔl gäi ke ke tïŋ, abä cä jɔt rɔt, yen ke tiŋ ë Mawun Col Ajök. Acän acie raan tɔ̈ Kakuma tënë. Ë cak aa kɔc ciɛɛr, ke nɔŋ kɔc kuc ë guöör, ka cie yï kɔc ke juur, bɔ̈r man ë Col. Aiwa. Ja nyuc. Yen rin ke Bɛ̈nydït, we cuk ke bɛ gɔ̈ɔ̈r we Jiëŋ cï bɛ̈n. Acän kë cɔɔl week, yen ke wën cï cɔɔl Kuɔl Gak lueel. Kɔc dëk ke lec keek arëët, aa kɔc tɔ̈ aɣeer. Ë man yïn Mawun Col Ajök, yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ë lon cït kënë yen ke lon ye looi. Yen yïn Kuɔl Bol Akei. Yïn Kuɔl, yïn cï wël acäk jɔ muun nhïïm apiɛth. Acän ɣɔn looi wɔ löŋdu tënë. Ee cuk lueel yïn Kuɔl man jiëk yïn ɣet ë tɔŋ tïŋ. Yïn cï wɔ bɛ piŋ rin. Ɣɔn yïn tɔ̈ Junub. Kakun Kakuma ke yïn lɔ gɔ̈k wɔ ke cie dɔc yök yïn. Ë man cïn kënë lɔ looi thɔn wël ë Nhialic kënë yïn. Yen yïn man Keny Kuɔl, yïn lin ë cau mayɛn, ku yïn ya malɛn. Agut cï tiiŋ ë Mawut ëmanë, aya cɔɔl amɛnh ënë, ku ke tiiŋ wän määth. Ku ka ya bɛ lueel ë thaŋde, ku lueel amɛnh ënë cï we röönu. Ë kakë, ee yic thiaai kakë Jiëŋ, ke ka ye ke lueel. Ɣɔn thɛɛr kɔc aake ye näk riɔ̈ɔ̈k, wën acï puɔc thok apiɛth, kɔɔr ë ɣëk ke, bï ke mat ë ɣëk ke cï kɔc dïït yiic, aa kɔc ke 11. Kɔc ke näk riɔ̈ɔ̈k, aa kɔc ke luui mïthken, bï ke luöi support. Ë kë thɛɛr ɣɔn ye looi, cï man wën cïn ye lueel, cän man ë Col, ee näk riɔ̈ɔ̈ŋ ke raandït. Maleŋ ë Dääu Nyuïny, ee näk leŋ riɔ̈ɔ̈ŋ ke raandït. Yen ke caŋ Majök, ee kɔc aake luui mïth support. Ë man ke woi Jiëŋ cï guiir, rëër yen ke kë yen ye ciɛɛŋ. Agut cï man ku cuk tɔ̈ piny rac piny ë Kakuma, ke mïth të yek yɔɔt wec ë mïth kuɔn ɣɔn ke Jiëŋ, cän bï kɔc kɔ̈k bï tïŋ. Man ke woi Jiëŋ cï guiir, acïn kë dïït buk lueel, aa ke kakë, ke kakë nyuuth ke week. Ku week kɔc tɔ̈ Amerika, yïn Yɔm Makëër, yïn cuk muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Week we cï lɔ luui apiɛth ëmanë, acän wek acï ruöön cä thöl, ku wek acï kajuëc acä ke looi ëmanë. Yïn Kuɔl ë Bol, cök rondu, ayï raan de wäär, ë të kɛn ë lon, ë të kɛn lëu. Acän run akɛn ë thöl. Kɔc man nɔŋ run ke 60 manë, kɔc kɔ̈k aa thöl kë loikë, man yïn Mawun Col Ajök, yen ke göldu kënë. Ee wën, mänhë kë cɔl näk riɔ̈ŋ Mawut yen ka looi kakë. Aye ɣɛn kë nɔŋ kë tɔ̈ ke ɣa. Aye tɔ̈ ɣɔn yök wɔ mac ë ɣɔ̈k baai. Yen kë yök wɔ näk riɔ̈ŋ. Man ë Nhialic kë. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ee wun kaai kënë, Ajöŋ kaai, ku wënde ka lëŋ, ku tiiŋ wun kaai ka ke tïŋ, man ë cuɔl wäär ë ka ke tïŋ, rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït ajiëk. An cï piɔ̈u miɛt ëköölë, yïn Mawun kaai kë ca looi, acan piɔ̈u miɛt arëët. Aye, cï mak yɔ̈ɔ̈k bï këdït, këdït, këdït amin nin ee, wai ayɔ̈ɔ̈k cï kɔn ë läŋ. Ari wai, ye wun bɛ̈ɛ̈idun aa bɔ̈. Kɔn aa ke riöny man thiɔ̈k bei, riöny man thiɔ̈k bei. Ee ye, Bɛ̈nydït, ee Biɔl ë Juuk, ee cɔl Biɔl ë Juuk Kuɔl, Kuɔl ë Thiɔ̈ŋ. Ee nyan ë Pathu Yïth, ee nyan Agɔɔk, Pathu Yïth. Ë man ë kɔ̈k ë Pathu Yïth atɔ̈ tënë. Ye panëënden aya, ee Biɔl, ee Pathu Yïth, aya liääp. Yen ke panëënden aya. Man ë kakë, jamdiɛ̈ abï kɔ̈ɔ̈c tënë raan ë cɔl Majuk të panëënden ë Juëët, adun ë kuany ke tɔ̈. Ɛn aa kɔ̈ɔ̈c tënë rin ke Bɛ̈nydït, tënë cɔl Ajöŋ Col Ajök. Wɔ cä jɔɔk ku dïŋ acuk lec arëët, ɛn aa yak bä bï kɛt ku we cï liu ya, cän ë luɔi akɔɔr bï support ya we baai, cän ala yum arëët. Ke yïn cï dhaman minute ke raan acakë bɛ ya jɔt. Në ye kaam thiɔ̈k aba päl wɛ̈t Bɛ̈nydït. Wek kɔc cï guëër, acä deetic, yeŋö cä wɔ cä rɛ̈ɛ̈r ëtënë, ku yeŋö cï wɔ cä guëër. Kë bï mat ke luɔidɛn ëkööl abuk päl kɔc ke Nhialic ka yen wɔ ke cɔɔl. Bï wɔ lɛ̈k wɛ̈ɛ̈r thiin de Nhialic bï mat ke luɔi piɛth ë ëköölë. Manë luɔi ka thaŋ thiin akuën kedhie, aba ke päl wɛ̈t de Nhialic ku ba jäl adhun ë program yic. Në rin ke Bɛ̈nydït. Kɔc kanitha ya luel cak ya tuɔŋ we Jiëëŋ, ka cie malaika ya cï käŋ ke tɔ̈u. Jim kedhie aye lueel kënë ke bï bɛ̈n, bï kënë bï ɣɔn. Rin ke Bɛ̈nydït. Ke wo kën wɛ̈t de Nhialic piŋ, ke wën acï lɔŋ liep thok.